א גוט מארגען, דאנערשטאג פרשת יתרו, מען גייט אן אום יתרו י ח, און היינט איז י ח שבט, ס'איז בעצם נאך י ז, אבער אונז נעמען עס פאר יעצט פאר י ח שבט, און בעצם היינט איז די יארצייט פון מיין זיידע ר' מרדכי אריה, און אויך היינט אריינגעקומען אזא בשורה וואס איז נישט אזוי גוט, נישט קיין גוטע בשורה, מיין ראש ישיבה הגאון הגדול רבי אליקים שלעזינגער, רבי אליקים בן דוד, איז נצחי ערלים, ער איז צוריק געגאנגען אויף יענע וועלט, און ס'איז מיר אריינגעגאנגען אזויפיל זכרונות, איך האב געלערנט ביי אים אין די יארן תשנ ה, תשנ ו, ביני שנות דור דור, שוין דעמאלטס געווען א איד פון פארצייטנס, ער האט נאך חתונה געהאט תש ד, און נאך געקומען פון, ער איז געבוירן געווארן תרפ ב, און. איז געווען א אמת'ע אמת'ע איד. כ'געדענק דעמאלטס כ'בין געווען אין awe פון זען אזא איד, געזיצן על התורה ועל העבודה גאנצן טאג, נישט געהאט קיין שום אנדערע זאכן בלתי השם לבדו, האט אויפגעצויגן א שטוב, אלע זיינע קינדער זענען כלי קודש, אלע, יעדע איינס פון זיינע קינדער, און רוב פון זיינע אייניקלעך אויכעט, מגיד שיעורים, זיין זון ר' מאיר זאל זיין געזונט יבלע בן חיים לחיים, וואס איז געווען מגיד שיעור דא אין ישיבה אויך בשעת ווען איך בין געווען אין פלארידע, ער איז געווען מיין מגיד שיעור, נישט סתם א מגיד שיעור, ער האט ממש געראטעוועט מיין לעבן, איך בין דעמאלטס געווען נישט אין אזא גוטע מצב, איך בין אנגעקומען אין ישיבה דעמאלטס גאר אויף א שווערע מצב, און ער האט מיך ארויסגעשלעפט פון די טיפעניש, פון די worst places in my life האט ער מיך ארויסגעשלעפט, און רבי יקום איז געשטאנען אין די זייט און פלעגט מיך אייביג מורא'דיג מחזק זיין. ער האט געוואוסט אייביג צו קענען געבן די ריכטיגע חיזוק און די ריכטיגע אפילו א שמייכל פון אים, ער איז געווען א ערנסטע מענטש, אבער ער קען געבן א גוטע לאך אויכעט, ער האט פארגינט און פארגינט א לאך, טאמער כ'האב געמאכט עפעס א גוטן joke האט ער זיך גוט צולאכט אויכעט, און ער איז געווען א מורא'דיגע פארגינער און א איבערגעגעבענער און א געטרייע. א תלמיד חכם, געווען א תלמיד פון בריסקער רב, פון די חזון איש, און ער פלעגט רעדן פון זיי, פלעגט ער נאך, געווען א בעל הרגש, פלעגט זיך קענען צעוויינען, פלעגט ער רופן די רב, די בריסקער רב איז געווען די רב, און א שטארקע קנאי געוועזן, זיי זענען נישט געווען קיין חסידים, די שלעזינגער זענען נישט קיין חסידים, אבער סאטמארע זענען יא געוועזן. ווייל מתוך פון די קנאישע זייט, און כ'האב מיך אזויפיל געלערנט דארטן אין די פאר יאר וואס כ'האב געלערנט דארטן, ר' מאיר בכלל איז געווען פאר מיך געווען מיין ראש ישיבה אין ישיבה קטנה, דער ראש ישיבה איז געווען ראש ישיבה אין די גאנצע ישיבה, נאר ישיבה קטנה האט געהאט איין ראש, און נאכדעם די ישיבה גדולה איז געווען א אנדערע ברודער, אנדערע זון, ער איז געווען מער א שארפער, און ס'איז געווען צייטן וואס ער האט געמוזט ארויסגיין אויף א קאמפיין קעגן די חסידים וואס האבן זיך גענומען לייכטזיניגקייט, למשל איך בין אהיימגעקומען פון א סקולענער רבי'ס טיש אמאל, סקולענער רבי געקומען אויף לאנדאן מוצאי שבת, איך זעה ס'ווערט שפעטער און שפעטער מוצאי שבת, און מ'האט נאכנישט געבענטשט, ס'איז שוין אכט אינדערפרי מ'האט נאכנישט געבענטשט פון מלוה מלכה, איך מוז צוריק לויפן אין ישיבה, מ'הייבט שוין די זמן הישיבה, די סדר ישיבה, איך קום אן אין ישיבה און ער טרעפט מיך אינדרויסן די אנדערע זון, די מאיר'ס ברודער, וואס איז דאס? ווי קומסטו יעצט? פון ווי קומסטו? איך האב געמיינט זיכער איך קען זאגן איך קום פון סקולענער רבי'ס טיש, זיי זאגן פששש מורא'דיגע זאך, אין א חסידישע ישיבה פארציילט ביסט געווען ביים טיש א גאנצע נאכט, האט מען געזאגט wow האסט זיכער קונה געווען אסאך, איך גיב מיך א קוק אן, געבאטלט די גאנצע צייט, די גאנצע נאכט אפגעבאטלט אזוי, זיך סקולענער רבי'ס טיש, שוין מאקסימום א טיש, שוין okay, למעשה ער איז געווען גאר שטרענג און ער האט מיך דעמאלטס געוואלט באשטראפן אויף דברים סתם אויף שטותים און אויף נישט קיין אמת'ע וואס מען האט נאר גע'עט נאר אלע לשון הרע'ס געגלייבט anyways ס'איז געווען אין די זומער דארטן אין די ישיבה אין לאנדאן איז דא יעדע זומער איז דא צוויי וואכן holidays און די בחורים מען פארט אויף א קעמפ ס'איז א גאנץ אנדערע מין קעמפ ווי דא דא איז די קעמפ געהעריג מען גייט ווייטער אן ישיבה דארטן איז געווען געהעריג holidays פאר צוויי וואכן מען דאווענט אינדערפרי מען לערנט אביסל נאכדעם האצקעט מען ארום. און ער האט מיך נישט געלאזט גיין אין קעמפ, די אנדערע זון, און ס'האט מיך מורא'דיג וויי געטון, אבער ר' מאיר האט דעמאלטס ערלעדיגט מיין מאמע זאל קומען אריבער קיין לאנדאן און איך האב איר ארומגענומען, און איך האב מורא'דיג הנאה געהאט, למעשה איז ארויסגעקומען די גרעסטע טובה, צו האבן געהאט א וואך דעמאלטס, איך האב געוויינט מיין מאמע זייער שטארק. איך בין ארומגעגאנגען מיט איר און זי האט נאר געהאט צו איין וואך איז מען געווען אליינס צוזאמען, אבער למעשה די וואך האט מען מיך נישט געלאזט גיין אין קעמפ. און די צווייטע וואך בין איך יא געגאנגען, האב איך געהעריג געלאזט, אלעס געווען פיין און וואויל, הכל מקומו יבוא בשלום, אזוי ווי מ'גייט לערנען יעצט. דאס איז געווען די זומער, אב, נאך תשעה באב. ס'איז געווען יום כיפור, בין איך געבליבן יענע יום כיפור, יענע בין הזמנים אין לאנדאן. כ'האב מיטגעהאט, כ'האב הנאה געהאט, איך בין געבליבן יענע גאנצע בין הזמנים, כ'האב צוגעזען up close א ימים נוראים, די ראש ישיבה, יעדע יום טוב, יעדע זאך איז ביי אים געווען אן עבודה. כאטש ער איז נישט געווען קיין חסידישע רבי, אבער מ'קען זאגן ער איז געווען א רבי אויף זיין אייגענע פארנעם, זיין ראש השנה, זיין יום כיפור, ער פלעגט דאווענען פאר די עמוד, אבינו מלכינו, בקרא רואה גזר דיננו, האט ער געמאכט אזאלעכע הילולות, דעם קרא רואה, אז איר קענט הערן זיין קרא, זיין קנייטש, זיין אויסגעריסן זיין הארץ, אז איר קענט הערן ווי ס'צערייסט זיך די גזירה דעמאלטס. פאר מיר, איך בין געווען א בחור'ל פון 16, 17, און ס'איז געווען עפעס אזא מין, איך האב מורא'דיג connected, זיין דאווענען, זיין הקפות, שמחת תורה. Anyways, ערב יום כיפור קומט מיך איינער צו, דער ראש ישיבה זוכט דיך. כ'האב א פחד. ער איז דאך געווען דער גרויסער ישיבה, נישט יעדער איינער האט די גאנצע צייט, ער איז נישט געווען אזוי ווי די buddy פון יעדן איינעם, דאס איז געווען ר' מאיר, ר' איטשע, די זין זענען געווען מער די, ער איז געווען, געזיצן די גאנצע טאג געלערנט, די גאנצן טאג, צופרי ביינאכט מיט תפילין און ווייטער, געלערנט. שוין, דער ישיבה רופט מיך ערב יום כיפור, אזא הייליגע צייט, איך ציטער, דא לדא נקשן, איך האב ממש, איך גיי אריין אין זיין חדר מיוחד דארטן, אין די ישיבה האט ער געהאט אזא אפיס פול מיט ספרים, דער זיצט דארטן אויסגעוויינט, ס'איז ערב יום כיפור, ער זיצט אזוי דארטן, און איך זעץ מיך אראפ לעבן, ער זאגט מיר זעץ דיך, איך זעץ מיך אראפ אזוי, און ער זאגט, א גאנצן צייט, און ער נעמט זיך וויינען, איך טוט מיך וויי אז מ'האט דיך מצער געווען, האסט נישט געקענט גיין אין קעמפ. ראש ישיבה ס'איז ערב יום כיפור, ס'טוט מיך וויי, איך וואלט געדארפט טון מער, איך בין פארט געווען, איך וואלט געהאט, איך וואלט עס געקענט און איך האב עס נישט געטון, איך בעט דיך איבער. שטייט דא א זקן, א ראש ישיבה, א גאון הדור, און בעט מיר קליינע יואלי, איך בעט דיך איבער. און איך גיי, ניין, ס'איז גארנישט, ניין, ס'איז יא, איך פארשטיי ס'האט זייער וויי געטון, איך בעט דיך איבער. יא, ניין, ניין, זאג מיך ביסט מיר מוחל. און האט זיך ממש גענומען וויינען ווי א קינד, איך בעט דיך איבער, זיך מצער זיין א איד איז די ערגסטע זאך, און איך האב געפילט מיין, איך האב מיך אויך גענומען וויינען, און ער האט מיך אנגעכאפט מיין האנט און איך בעט דיך איבער, איך בעט דיך זאלסט מוחל זיין, שוין, יא, ביסט מיר מוחל? זאג מיר, איך בין מוחל, יא, איך בין מוחל, זיי מתפלל, און זיי מתפלל מען דארף נאך האבן חזון אויכעט, זיי מתפלל, ברודער ישיבה זאל מיך אויך חזון האבן, יא יא. ער האט מיך געגעבן אזא מין validation דעמאלטס, מיין גאנץ לעבן, ער האט מיך געגעבן דעמאלטס believe in humanity, האט מיך געגלייבט, א ערליכע איד, א צדיק, א גאון הדור, האט זיך געבעטן, בעט איך איבער ווייל ס'איז ארויסגעקומען אפשר דורך מיר, א זאך וואס איך וואלט געקענט אפשר prevent ן, און איך האב עס נישט, און עס האט מיך מצער געוועזן. עס איז א ראש ישיבה. און פאר יארן לאנג האב איך אייביג געטראכט איך וויל אים עס זאגן אז איך appreciate עס. קיינמאל, I never got to it. פלעג אים טרעפן דא און דארטן, גענומען א ברכה פון אים, געגאנגען ווייטער, never spoke to him again about this. יארן צוריק, יארן שפעטער, בערך 2 יאר צוריק, 3 יאר צוריק, האב איך געהאט א אינטערעסאנטע זאך, אז ס'איז מיר אריין אין קאפ, דער איד ווערט עלטער, איך וויל, פאר ער גייט אוועק פון דער וועלט, וויל איך אים זאגן דאס, איך מוז אים זאגן אז איך appreciate אים וואס ער האט געטון פאר מיך. ס'איז נישט אויסגעקומען, ווייל ווען פאר איך אויף לאנדאן, קיצור ס'איז געווען דעמאלטס איינער מיך גערופן דעמאלטס א קבוצה אידן, איך טו דאך דאס, איך פאר מיט אידן צו פלעצער, איך מאך א שטיקל tour guide, איך מאך דעם שבת, די גאנצע זאך. קבוצה אידן זענען געפארן אויף קערעסטיר, זיי האבן מיך געבעטן איך זאל קומען אויף שבת דארטן צו זיי, פיין, ס'איז נישט דא קיין direct flights געווען קיין אונגארי דעמאלטס, מ'מאכט אזוי און אהער, קיצור די travel agent זאגט מיך, זייער שווער מיט flights יעצט, זייער שווער, ווארט ביז מארגן, זאג איך, מארגן איז שוין דאנערשטאג, מען דארף, יא איך פארשטיי אבער איך מוז דאך טרעפן א בעסערע flight, דאס איז א נארישע flight, זאג איך, זאג מיר די leg, א וועג אהין איז נישט געפערליך, וועג אהין איז א שעה און א האלב, אין פראנקרייך איז, אין פראנקפורט איז א גוטע flight, די וועג צוריק האב איך נישט קיין איין נארמאלע flight, איך האב עפעס איין flight, איך ווייס נישט צו מיר דאס וועלן, קומסט אן צופרי אין לאנדאן, האסט א גאנצן טאג אין לאנדאן, און נאכדעם ביינאכט אדער די נעקסטן טאג האסטו האסטו די נעקסטע flight קיין ניו יארק. געב מיך דאס! איך דארף דאס! דאס exactly וואס איך דארף. זאגט ער, יא, ווילסטו טון אין לאנדאן א גאנצן טאג? איך דארף דאס! כ'בין געפארן דעמאלטס, איך קום אן אין לאנדאן, איך call אן מיין חבר סרולי שנעק, איך קען אים שוין פון יארן לאנג, פון נאך פון מיינע בחור'ישע יארן דארטן, און איי יא סרולי ער קומט מיך אויפ pick ן, זאג איך איך וויל גיין צו ראש ישיבה, יא, מען רופט אן די ראש ישיבה, די גבאי דארט, אה די ראש ישיבה איז יעצט אריין אין שפיטאל, אויף א procedure, ס'איז געווען אלט דעמאלטס, ס'איז געווען א, שוין ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי איי איי איי, ער איז שוין עלטער געווארן, די מח איז אים קלאר נאך אבער איז ער, איך זאג ס'גייט מיך נישט אן, איך פאר נישט אוועק פון לאנדאן ווילאנג איך קען נישט רעדן מיט אים, ער איז אין שפיטאל, מיר זעהן ווען ער וועט ארויסקומען, בקיצור איך בין געפארן אין traffic פון די, מיין flight איז נאך געווען יענע נאכט. איך בין געפארן צו זיין הויז, ווער איך געוואר ער איז אין שפיטאל, איך בין געפארן פון דארט צו שפיטאל אין traffic, איך קום אן אין שפיטאל, ווער איך געוואר ער ווערט יעצט released, ער גייט יעצט ארויס, איך האב געווארט אונטן, ער קומט אראפ אונטן אין די wheelchair, האט מען אים ארויס גע wheel ט דארטן, זיין זון האט אים געפירט, און די גבאי אין די זייט, די driver, און איך גיי צו ראש ישיבה, שלום עליכם, שוין נישט געהערט אזוי גוט, so איך האב געמוזט שרייען הויעך אין די lobby פון די ראש ישיבה. ווער דאס? אה, לעבאוויטש, יואל. און ער האט זיך געפרייט, אה, וואס מאכסטו, וואס זוכסטו, איך האב דיך פונקט געטראפן, זאג איך, ניין ראש ישיבה, איך בין געקומען נאר ווייל איך וויל זאגן עפעס פאר די ראש ישיבה. נו, וואס איז? און אין די hallway האב איך אים פארציילט דארטן, איך ווייס נישט אויב די ראש ישיבה געדענקט נאך דעמאלטס, און איך פארצייל אים די גאנצע ערב יום כיפור, איך וויל באדאנקען די ראש ישיבה, וואס די ראש ישיבה האט דעמאלטס געטון צו מיך, האט געמיינט אזויפיל פאר מיך, און עד היום הזה איז עס מיר עס האט מיך ממש, עס האט מיך געטוישט מיין גאנץ לעבן. האסט א גוטן זכרון, זאגט ער, ער איז 102 געווען, האסט א גוטן זכרון. שוין, האב איך שוין אים געוואלט אויפלעבן אויך, האב איך אים פארציילט, קודם האב איך אים פארציילט א ווארט וואס מיין טאטע האט אים געזאגט יארן צוריק, ווען ער איז געגאנגען דארטן, און וויאזוי עס איז געקומען full circle, איך וועל עס פארציילן א מינוט ארום. נאכדעם האב איך אים פארציילט א מעשה וואס איך האב געהערט פון ראביי וויי וויי דזשעיקאבסאן, איך האב נישט געזאגט ראביי וויי וויי דזשעיקאבסאן ווייל ער וואלט געפרעגט, איך האב געזאגט א מגיד, רבי יוסף יצחק דזשעיקאבסאן האט פארציילט אז ס'איז געווען אמאל א שרייבער אין ידיעות אחרונות וואס איז געווען אזוי anti דתיים אז ווען ער האט געקענט האט ער געהאקט קעגן פרומע אידן, ווען ער האט געקענט האט ער געהאקט קעגן פרומע אידן, און אזוי ווייט אז מ'האט אים אמאל אינטערוויוט, מ'האט אים געפרעגט וואס האסטו קעגן פרומע אידן אזוי שטארק? האט ער פארציילט אז איך בין אמאל געווען אין א, איך בין אויפגעוואקסן אין א פרומע ישיבה, ער האט פארציילט פאר די ווי, ראביי דזשעיקאבסאן האט נישט געוואלט זאגן די נאמען, ער האט געזאגט עפעס א ישיבה אין בני ברק, א ליטווישע ישיבה, און עס איז געקומען שמחת תורה, איז געווען א גרויסע שמחה שמחת תורה ביי די ביי די ישיבה, ביי די ליטווישע ישיבות, שמחת תורה איז א אנדערע מין יום טוב ווי ביי אונז, ביי אונז ביי חסידים ווערט די גאנצע תורה אריינגעלייגט אין די רבי, און יעדער קוקט וויאזוי די רבי טאנצט, די עולם טאנצט אויף איין פלאץ, דארטן איז יעדער איינער טאנצט, יעדער איז א מחותן, די גאנצע עולם טאנצט, און איך געדענק אין די ישיבה ביי אונז, מ'האט געמאכט tumble saucers, די ראש ישיבה אליינס האט געמאכט tumble saucers אין front פון די פון די ספר תורה, ס'איז געווען עפעס א, ס'איז א יום טוב וואס קען מען נישט משיג זיין, א שמחת תורה, זיי האבן עס, שמחת תורה האבן זיי. שוין, און מען טאנצט און מען זינגט און מען שפרינגט. שוין, פארציילט דער בחור וואס מען אינטערוויוט, די anti דתי, זאגט ער אז ער איז נישט געווען אזא וואוילער בחור, נישט געקענט אזוי גוט לערנען, אבער דאך, ער האט מיטגעהאלטן שיעורים וויפיל ער האט געקענט. עס איז געקומען שמחת תורה, ער האט מיטגעהאלטן די שמחה, האט ער געכאפט די ספר תורה און האט זיך גענומען טאנצן מיטן ספר תורה מיט אזא מין שמחה רבה, אז ער האט געפילט ממש מורא'דיג emotional. אינמיטן קלאפט אים איינער אין פלייצע, איינער פון די משגיחים פון די ראש ישיבות דארטן, פון די חסידות, און ער זאגט אים, זאג, פאר וויפיל דו האסט שוין געלערנט די גאנצע יאר, האסט שוין גענוג געטאנצן, דיין דיין quota איז שוין, געב עס פאר א צווייטן שוין. און ער האט געפילט אזא מין שטעך אין הארץ, פון דארטן ווייטער האט ער פארלוירן די רעספעקט פאר זיי, און פון דארטן ווייטער געגאנגען א גלגל החוזר, ער איז אראפ אינגאנצן פון וועג נעבעך, און ער איז ער איז געווארן אזוי פארפיינטעט אז נעבעך ער האט געהאט א מיאוס'ן סוף צום סוף אויך, האט ער נישט ער נישט, שוין, דאס האט מיך דזשעיקאבס פארציילט. בין איך צוגעגאנגען צו ראביי דזשעיקאבסן נאכדעם פארציילן איך האב א ענליכע מעשה נאר מיט א אנדערע ending. איך בין אויך געוואקסן אויך אין א ישיבה, א ליטווישע ישיבה, אין ישיבה הרמה, ביי די שלעזינגער סאלאן. איך בין אויך נישט געווען די פלייסיגסטע בחור, איך האב נאכנישט פארשטאנען דעמאלטס קיין אות אחת. איך האב דעמאלטס אנגעהויבן די ערשטע מאל עכט לערנען דארטן. דארטן איך געדענק נאך וואס איך האב געלערנט אפילו דעמאלטס. דארטן האב איך מיך אנגעהויבן צו פארשטיין די חשק התורה צו לערנען. אבער איך בין נאך אלץ געווען פון די אין די baby steps. ס'איז געקומען שמחת תורה דעמאלטס, כ'האב געזען ווי יעדער טאנצט, כ'בין געווען אזוי emotional, אזוי goosebumps, איך, יעדער איינער האט איבערגעגעבן ספר תורה פאר א צווייטן צו טאנצן אביסל, און ס'איז געקומען די רייע, איך האב געכאפט א ספר תורה, א פסול'ע, ס'איז געווען ארומגעוויקלט ארום אינדרויסן מיט א גארטל, כ'האב עס אנגעכאפט, און איך געדענק כ'האב עס אנגעכאפט, כ'האב מיך גענומען אזוי טאנצן, מיינע אויגן פארמאכט. אז כ'האב מיך ממש, כ'האב גענומען זיך וויינען פון התרגשות. כ'האב געטאנצן און געטאנצן און געטאנצן און געטאנצן, כ'האב נישט געקענט לאזן גיין פון דעם ספר תורה. אשרי מי שעלה בתורה, אשרי מי, אוי אשרי מי שעלה בתורה. און כ'האב געדענקט די חשק התורה וואס די ישיבה דארטן האט מיר אריינגעלייגט. מיטן די נאכט האבן געקענט אינגעלייט אריין קומען אין ישיבה, ער וויינט ער קען נישט, עס איז א סתירת הרמב"ם ער ווייסט נישט וואס צו טון, בחורים האבן זיך אויפגעוועקט אינמיטן די נאכט פרובירט עס פארענטפערן, ווילאנג מען האט עס פארענטפערט, אה יעצט קען מען גיין שלאפן, די מין זאכן, און איך האב עס געפילט, איך האב געטאנצן אזוי געטאנצן און געטאנצן, אינמיטן שפיר איך איינער כאפט מיך אן דא, איינער כאפט מיך אן דא, און טאנצן מיט מיך, איך האב געמיינט צוויי בחורים טאנצן מיט מיך, איך האב ווייטער געטאנצן אזוי, נאך א מינוט צוויי געב איך א עפן אויף די אויגן, געב א קוק אויף די רעכטע זייט פון מיך, איז דא א איד וואס הייסט רבי אפרים לאנדא, געווען א גאון אדיר, ער לעבט שוין נישט, ער געווען א גאון אדיר, ער פלעגט לערנען דארטן אין שלעזינגערס אלע זיינע יארן, רבי אפרים לאנדא, און די לינקע זייט איז רבי אליעזר שלעזינגער, די עלטסטע זון פון רבי אליקים, אויך די גרעסטע גאון אין לאנדאן פלעגט מען זאגן, א מח עצום, נישט, ס'איז געווען געציילטע מענטשן וואס מ'האט געזאגט פארשטייען זיין שיעורים, אזוי טיף איז ער געגאנגען, רבי אליעזר שלעזינגער פון איין זייט, רבי אפרים פון די אנדערע זייט, און זיי האבן געטאנצן מיט מיך, כ'האב געפילט, איך קען נישט מסביר זיין, מיין גאנצע גוף, כ'האב געפילט, כ'האב מיך גענומען א קאכן, זיי טאנצן מיט מיך, ס'טייטש איך האלט דא א פסול'ע ספר תורה, און צוויי כשר'ע ספר תורות האלטן מיך אן, כ'האב ממש געפילט וויאזוי מ'האט מיך גענומען אין גן עדן. און נאכדעם וואס כ'האב געהערט די מעשה פון רבי אייבער, איך האב עס צוריק פארציילט, זאגט ער, wow, ער האט א מורא'דיגע הנאה געהאט. שפעטער ווען איינער פון די רבי אליקים'ס זון ר' משה איז געקומען אויף אמעריקע פאר א שמחה, האב איך געפילט איך מוז עס פארציילן פאר אים, איך האב עס קיינמאל נישט צוריק פארציילט פאר זיי וואס איך האב געהאט, האב איך פארציילט פאר אים די מעשה, ס'איז געווען א bunch אינגעלייט ארום און ארום בחורים וואס האבן צוגעהערט די מעשה, און איך ענדיג די מעשה, און די שלעזינגער זענען אזעלכע שארפע, זיי האבן אייביג אזא comeback, און ס'קען אמאל זיין גאנץ ציפעדיג אויך, און איך ענדיג די מעשה און איך זאג, איך זאג פאר ר' משה, אז די, אז איך זע ר' לעזער פון איין זייט, ר' אפרים פון די אנדערע זייט, ס'האט מיך ממש צוריק געגעבן די נשמה, און ר' משה גלייך without skipping a beat, נו, וואס ביסטו אויפגעוואקסן? וואס ביסטו אויפגעוואקסן? און מ'האט זיך צולאכט, עס איז געווען א זיסע joke. האב איך עס פארציילט פאר די ראש ישיבה. אזוי ווי אז ס'איז א גוטע, נו, okay, וואס, יענער ווייסט דאך עס אויך, וואס ביסטו אויפגעוואקסן מיט דעם? און דער ראש ישיבה געבט זיך אזא צושמייכל און ער זאגט, ביסט דאך אבער א מרביץ תורה! איך האב שוין דעמאלטס פארגעלערנט אין די ישיבה דא, און ר' מאיר האט אים פארציילט, זאג איך, וואס? כ'האב נישט, ביסט דאך אבער א מרביץ, ביסט יא אויפגעוואקסן, ביסט דאך א מרביץ תורה. ער האט הנאה געהאט, ער האט מיך געענטפערט אויף דעם. ער האט מיך ווייטער צוריקגעגעבן נאכאמאל די feeling, די emotion. אזוי האט ער אייביג געוואוסט וויאזוי צו validate ן, וויאזוי צו געבן דעם ליבשאפט, די עקסטערע, די עקסטערע מורא'דיג. און נאכדעם איז געווען, א קומענדיגע יאר נאכדעם האב איך געהאט נאכאמאל אזא זאך וואס איך בין געפארן אויף אויף לאנדאן, דעמאלטס האב איך שוין אויף Europe, האב איך שוין לכתחילה געהייסן די travel agent מאך מיר א ticket אויף לאנדאן פון דארטן און אזוי וועל איך אהיים גיין, איך וויל נאכאמאל גיין באזוכן, איך האב אזוי הנאה געהאט פון יענע visit איך מוז גיין נאכאמאל. דאס מאל איז געווען ממש פאר חנוכה און איך קום אן צו די ישיבה'ס הויז, איך האב געהאט ממש אפאר שעה, איך קום אן צו די ישיבה'ס הויז, איך קלאפ אריין, שטייט א צעטל, מען הענגט, קומט ארויס א אייניקל הענגט אויף א צעטל, די ראש ישיבה איז נישט, נעמט נישט אויף קיינעם ביז חנוכה, ס'איז געווען צוויי וואכן דריי וואכן פאר חנוכה, און איך גיי אבער, עס איז נישטא קיין אויסנאם, מען נעמט נישט קיינעם אויף, וואס איז? די ראש ישיבה ס'שטערט אים, מענטשן קומען באזוכן, און ער קען נישט לערנען, די איד איז 104 כמעט, ער וויל זיצן און לערנען, ער קען נישט, מען שטערט אים, מען באזוכט אים, כאפ וואס גייט פאר? זאג איך, אבער איך בין געקומען פון אמעריקע special פאר דעם. okay, לאמיך גיין. און איך דארף רעדן הויך צו אים, און איך הער פון די פענסטער הער איך וויאזוי מען זאגט, ס'איז געקומען א תלמיד באזוכן, באזוכן פון פון באזוכן פון דער ישיבה. איך האב נישט געהערט וואס ער ענטפערט, אבער איך הער וויאזוי די אייניקל זאגט, איך האב אים געזאגט, אבער ער קומט פון אמעריקע. איך האב אים געזאגט. דאס האב איך אים אויך געזאגט. אבער ער זאגט ער הייסט יואלי לעבאוויטש. אהא, זאל איך אים אריינרופן? איז גוט זאל איך אים אריינרופן? יא, okay. קומט אריין, דער ישיבה זאגט יואלי לעבאוויטש קען אריינקומען. איך האב געפילט ווייטער נאכאמאל אזוי, איך בין אריינגעקומען דארטן, האב איך מיך אראפגעזעצט שמועסן מיט אים נאכאמאל, און ער האט אזוי הנאה געהאט, ער איז שוין געווען נאך עלטער, זיין מח איז געווען אזוי קלאר און quick און שנעל, האב איך אים פארציילט דארטן אז דאס אז 25 יאר צוריק איז מיין טאטע זיין געזונט אנגעקומען קיין לאנדאן, פלעגט קומען יעדעס יאר אויף לאנדאן, און איך בין נאך געווען דעמאלטס ניי, ניי צו מיין טאטע, איך בין געווען דעמאלטס א newborn ווי מען זאגט, איך האב מיך דעמאלטס באגעגנט מיין טאטע, און מיין טאטע איז געקומען אלס די טאטע פון די זון באזוכן די ראש ישיבה, און איך בין נאך געווען דעמאלטס ניי, איך האב מורא געהאט, הייסט, איך האב געוואוסט אז די שלעזינגערס מיט רעבעס קומען נישט עכט צוזאם. מיין טאטע איז א רבי, און ווייסט די רבי ווען מ'שמועסט ווען מ'טרעפט זיך, גייט עס אזוי, וויאזוי די טאטע האט זיך געפירט, אהא. ווי מ'זאגט, מ'איז געגאנגען אמאל, איז געפארן קיין, יא געגאנגען, נישט, לחיים, מיין ראש ישיבה ער קען נישט די small talk, האב איך מורא געהאט, איך קען נאכנישט געקענט מיין טאטע אז מ'האט אזוי געהערט, וואס וואסערע מין געשפרעך גייט דא זיין, אבער כ'האב געטראסט, דאס איז די process, די גאנצע ישיבה איז געקומען, דער ניקלשבורגער רבי קומט זיך טרעפן מיט די ראש ישיבה, מ'זעצט זיך אראפ, און מיין טאטע זעצט זיך אראפ מיט די ראש ישיבה, און כ'האב געמיינט ער וועט פרעגן, נו, ווי, עפעס א מנהג, כ'ווייס וואס, און גלייך מיין טאטע זאגט, ברענג מיין מנחות גמרא, ברענג א מנחות גמרא, עפנט אויף א גרויסע מנחות גמרא, און ער מישט אויף דארטן, שטייט דארטן, אחד אחד שתי הלחם ואחד לחם הפנים, ביידע האבן, זאגט די גמרא, האבן געדארפט האבן אז כהנים זאלן deal ן מיט עס, זאגט רשי פארוואס, כהנים, ניין, זאגט די גמרא פארוואס, ווייל כהנים זענען זריזים, און ממילא דארף מען האבן מיט די ביידע זאכן. פרעגט, זאגט רשי, פארוואס האט מען געדארפט האבן כהנים זריזים, כדי שלא יחמץ, ס'זאל נישט חמצ'דיג ווערן. פרעגט, פרעגט די נודע ביהודה א מורא'דיגע שאלה. די נודע ביהודה פרעגט, די שתי הלחם און די לחם הפנים, איינער פון די האט געדארפט זיין חמץ און איינער געדארפט זיין האט נישט געטארט זיין חמץ. יא? וועלכע האט געדארפט זיין חמץ? וועלכע האט נישט געטארט זיין חמץ? די שתי הלחם האט געדארפט זיין חמץ און די לחם הפנים האט נישט געטארט זיין חמץ. עפעס אזוי, איך דענק שוין נישט וועלכע ס'איז געווען. so, מילא דער וואס האט נישט געטארט זיין חמץ, פארשטיי איך, האט מען געדארפט האבן זריזים, זאל מאכן זיכער ס'זאל נישט חמצ'דיג ווערן. אבער דער וואס מוז זיין חמץ, פארוואס האט מען געדארפט האבן זריזים? ס'מעג דאך ווערן חמצ'דיג. so דער נודע ביהודה פרעגט די שאלה, און ער שרייבט דארטן הקשה לי אדם קשה קשה כברזל, איז די לשון פון די גמרא דארטן, און ער ברענגט אראפ די שאלה, אזא לאנגע שאלה דארטן, און ער פרובירט עס פארענטפערן, אבל קשה, ס'איז דוחק בדוחק א גאנצע זאך, און און ער פארשטייט נישט וואס גייט פאר. און שוין, ער פארענטפערט עס נישט געהעריג, פארענטפערט עס בדוחק. האט ער פארגעשטעלט די שאלה פאר ראש ישיבה, און ראש ישיבה זאגט יא, ס'איז א גוטע קשיא. so, זאגט מיין טאטע, יעצט קוק אריין אין די רשי, עס איז אינטערעסאנט, די רשי ברענגט עס מיט א יוד, שלא יחמיץ, ס'זאל נישט מאכן חמצ'דיג אנדערע. סיי, ס'קען טייטשן סיי ס'זאל נישט חמצ'דיג ווערן, און סיי ס'זאל נישט מאכן חמצ'דיג אנדערע. איז דאס פארענטפערט אז מ'דארף האבן זריזים, פאר די האט מען געדארפט האבן זריזים אז ס'זאל נישט חמצ'דיג ווערן, און פאר די האט מען געדארפט האבן זריזים אז ס'זאל נישט מאכן חמצ'דיג אנדערע. פששש, דער שיף האט מורא'דיג הנאה געהאט, wow, פשש, מורא'דיג. און וואס איז פשט אז דער נודע ביהודה האט נישט, קוקט מען אן דער נודע ביהודה, דער נודע ביהודה האט נישט געהאט דעם איד אינעווייניג. so מילא, מורא'דיג, פיין. מ'איז ארויסגעגאנגען, האב איך פארציילט פאר די ישיבה יעצט אז מ'איז ארויסגעגאנגען, האב איך געפרעגט מיין טאטן, כ'פארשטיי נישט, ס'איז אזא גוטע תירוץ אבער ס'איז אזוי פשוט אויכעט. דער נודע ביהודה האט נישט געקענט איינפאלן דאס? האט מיין טאטע געזאגט, זעט אויס דער נודע ביהודה האט נישט געהאט אין front פון זיך די רשי. ער האט עס נאר געדענקט, ער האט עס נישט געהאט אין front פון זיך. איך, מיין קליינער 16 17 יעריגער בחור האב עס נישט געקענט משיג זיין, דער נודע ביהודה האט נישט געקענט האבן אין front פון זיך א יעדער שמויגער היינט האט א גמרא אין front פון זיך קען אריינקוקן. דער נודע ביהודה, דער פוסק הדור האט נישט געהאט front פון זיך א גמרא? finished. ס'איז מיר געווען א שווערע קשיא. אפאר יאר שפעטער האב איך געלערנט אין ישיבה דא אין מכון להוראה. מכון להוראה האט געהאט די ערשטע library, א ביבליאטעק, א געהעריגע library. ס'איז נאכנישט געווען אזא זאך אין די פרומע ישיבות. מ'איז אריין אין אן עקסטערע צימער, מ'האט געדארפט ארויסשרייבן א ספר, האט מען געדארפט אריינשרייבן א ספר אין א book אזוי, אז דו נעמסט ארויס דאס. דעמאלטס איז געווען א set נודע ביהודה. מער א מאדערנע און א נייע set, די front פון די ב' איז געווען מבוא המחבר, מען גייט רעדן וועגן די מחבר און זיין history, שוין, און איך האב ליב געהאט צו ליינען דאס מער ווי די תורות, ווייל עס האט די history, און איך ליין רבי יחזקאל הלוי סגל לאנדא נולד בשנת בלא בלא בלא, און געווען רב אין דארטן רב אין פראג, אינמיטן קום איך צו א חלק א פלאץ, אז בשנת דעמאלטס און דעמאלטס און דעמאלטס, אין יענע יענע חודש, ממש פאר פסח, האט אויסגעבראכן א שריפה אין פראג, און ס'איז פארברענט געווארן דארטן נאך א הויז און נאך א הויז, און אויף וכאן בתוכם most פון די ספרי רבינו, דאס הייסט די נודע ביהודה'ס רוב ספרים און זיינע כתבים צענדליגער אדער הונדערטער כתבים זענען פארברענט געווארן אין די שריפה. ס'איז געווען א גרויסע צער פאר די נודע ביהודה. סתם אזא part פון די history. איך לויף שנעל צו די תשובה. די תשובה איז געשריבן געווארן בערך 3 חדשים נאך די שריפה. האב איך פארשטאנען, אה, ס'מאכט sense יעצט אז ער האט נישט געהאט אין front פון זיך די גמרא, ס'איז מסתם פארברענט געווארן. ער האט געדענקט, ס'שטייט שלא יחמץ, ער האט נישט געדענקט שלא יחמץ מיט א יוד אן א יוד. האב איך צוריקגעקומען יעצט 25 יאר שפעטער און זאגן פאר די ראש ישיבה דאס, אז מאכט sense יעצט וועגן דעם. ער האט אזוי הנאה געהאט, ער האט מיך אויסגעהערט, ער האט געהאט א מורא'דיגע, כאטש ער איז געווען א גאון הדור, און ער האט נישט קיינמאל עוסק געווען מיט קיין שטותים מיט קיין זאכן, זיין זיין דברים בטלים, זיינע שיחות חולין איז געווען ווייסט וואס? רעדן וועגן קברים, ער האט געווען ער פלעגט זיין מקרב ער פלעגט ארומלויפן אין גאנץ Europe מציל זיין קברים, אסאך פון די קברי צדיקים וואס מענטשן גייען היינט איז זיין credit, ס'איז שוין געווען tractors דארטן, ס'איז געווען פאר פאר די היינטיגע די אלע organizations, ער פלעגט ארומלויפן ער פלעגט זיך בעטן צו מענטשן פון לאנד זאלן קומען דארטן שטיין אין front פון די tractors, און נישט לאזן באגראבן און נישט אויפגראבן, און ווען כ'האב גערעדט צו אים וועגן די חתם סופר וויאזוי דאס, ער האט זיך ממש צעוויינט, יעצט 2 יאר צוריק, וואס מ'האט געטאן דארטן, וויאזוי טשעכישע רשעים האבן געטון דארטן, ממש ס'האט מיר אזוי וויי געטון, עוסק געווען מיט מיט קבלת המת איבעראל איבער, און ער האט זוכה געווען צו אריכות ימים, געלעבט ביז 104 יאר, איז אוועק היינט, היינט פארטאגס, י"ז שבט, די זעלבע טאג ווי מיין זיידנ'ס יארצייט, ר' מרדכי אריה בן עזיאל, כ'וועל עס געדענקען אייביג די יארצייט, איין איין וואס האט מיך געגעבן מיין לעבן אין די יוגנט יארן, איינס האט מיך געגעבן די בחור'ישע יארן, רבי יקום בן דוד זאל זיין לעילוי נשמתו. וואו, מ'קען רעדן אזוי שעות און שעות, מ'האלט שוין 26 מינוט אריין, הוויה, זאל טאקע זיין אלע רחמים וחסדים. זכותו יגן עלינו, זכר צדיק וקדוש לברכה, הריני כפרס משכבו, אלע מיני גוטע זכותים זאל מען זאל מען זאל מגין זיין אויף אונז און אויף גאנץ כלל ישראל. שוין, לאמיר אריינקריכן דא. יתרו, מאנטאג, דאנערשטאג פרשת יתרו, קאפיטל י"ח, פסוק כ"ב. מ'האלט אינמיטן דא, יתרו געבט די עצות פאר משה רבינו זיין איידעם, וויאזוי מ'קען דא deal ן אז מ'זאל נישט זאל אויסגעברענט ווערן, ווייל דו טוסט יעצט, דו שטייסט די גאנצן טאג, א גאנצן טאג שטייען דא מענטשן, און דו זיצט דא און ביסט עוסק פון צופרי ביז ביינאכט, האסט נישט קיין טאג, האסט נישט קיין נאכט, דו קענסט נישט גארנישט אנדערש טון נאר עוסק זיין אין יעדן איינעמ'ס troubles. ענדערש וואס זאלסט טון, האט מען נעכטן געלערנט, זאלסט זיך שטעלן אזעלכע managers ווי מען זאגט, זאלן אויף יעדע 10 זאל זיין איינס, אויף יעדע 100, אויף יעדע 1000, און אזוי וועט אלעס ווערן קעגנעמען, אזוי ווי אזוי ווי ר' דוד האט מסביר געווען וואס זישע געלב האט געזאגט, אז די די government זענען אויך געווען אמאל, געווען United States, 50 שטעט, יעצט מען קען נישט אלעס לויפן יעדע זאך לויפן צו וואשינגטאן די סי care נעמען פון עס, האט מען געמאכט אז יעדע state זאל האבן זייער אייגענע government, יעצט האט מען פון גאנץ ניו יארק געקומען לויפן די גאנצע צייט צו אלבאני, ווען מען דארף עפעס any זאך דארף מען לויפן צו אלבאני sign ען קען מען אויך נישט, האט מען צוטיילט אויף אויף counties, עס איז אזוי אראנדזש County, ראקלענד County, קינגס County, וכו' וכו', און אפילו אין די counties איז אויך געווען אזוי פיל גיי וויאזוי קען מען, האט מען צוטיילט אויף towns, אויף villages, אויף אזוי אז יעדער איינער זאל קענען משפט'ן דא און דא, אויב מען קען זיך נישט מיט אים אויסקומען גייט מען צו די העכערן, אויב גייט מען העכער און העכער ביז די Supreme Court, אבער די גאנצע idea איז א ישראל'דיג idea. און דער יתרו האט עס, האט עס, יתרו געווען א advisor נאך פאר פרעה, ער איז געווען, עס איז אים געליגן פונקטליך וויאזוי צו deal ן מיט די זאכן, איז ער געקומען צו משה דאס אויסשטעלן, און ער זאגט דא ושפטו את העם, און ושפטו את העם, און זיי, די, די שרים, די שרי השרות, די אלע שרים, זיי זאלן משפט'ן די פאלק, בכל עת, אין יעדע צייט, והיה כל הדבר הגדול יביאו אליך, אלע גרויסע זאכן וואס זיי קענען נישט אליינס זיך אן עצה געבן מיט, אז זיי ברענגען צו דיך. וכל הדבר הקטן, און אלע קליינע זאכן וואס דו מוזט זיך נישט מיט דעם באשעפטיגן, ישפטו הם, זאלן זיי משפט'ן, והקל מעליך, עס וועט ווערן סאך גרינגער פון דיך, ונשאו איתך, און זיי וועלן טראגן מיט דיך דעם לאסט, דאס הייסט זיי וועלן קענען, עס וועט ווערן א partnership, זיי וועלן זיין א חלק פון די פון די פון די עבודה. וידונו את עמו בכל עידן, ויהא כל פתגם רב ייתן לבסך, כל פתגם זעיר ידינון עידן, ויקלו מנך ויסובון עמך. זאגט דער פסוק ווייטער, אם את הדבר הזה תעשה, אויב וועסטו טון די זאך, וציווך אלקים, און דער אייבערשטער וועט דיך באפעלן אזוי צו טון, דאס מיינט צו זאגן אם ירצה השם, I guess פון יתרו האט invented ברוך השם און אם ירצה השם, אלע זאכן וואס אונז זאגן מיר היינט. ציווך אלקים, ויכולת עמוד, אזוי וועסטו קענען, וועסט קענען ביישטיין, וגם כל העם הזה על מקומו יבא בשלום. די גאנצע פאלק וועט אויף זיין פלאץ, וועט קומען מיט פרידן, אלעס וועט זיין, everything will be okay, ווי מען זאגט. אם ית' פתגמא הדין תעביד, יפקדינך השם, ותוכל למיקם, ואף כל עמו הדין, על אתריה יהך בשלום. זאגט די פסוק כ"ד, וישמע משה לקול חותנו, משה האט צוגעהערט. ס'איז נאך א זאך, דאס איז איינע פון די שטארקע גבורות, אסאך מאל א שווער זאגט, האט ער געזאגט. אמר אויב האט ער געזאגט, האט ער געזאגט, ווער האט אים געפרעגט? אבער משה איז געווען א listener, ער זאגט, you know, קבל את האמת ממי שאמרו, ער זאגט, לאמיך עס אויסהערן. ויעש, און ער האט געטון כל אשר אמר, וואס זיין שווער האט אים געזאגט. פארשטייט זיך, אזוי ווי זיין שווער האט געזאגט אז מען דארף פרעגן דעם אייבערשטן, האט ער אויך געפרעגט, ער האט אלעס געטון בסייעתא דשמיא, מיט די הילף פונעם אייבערשטן, מיט די רצון פון אייבערשטן. ויקבל משה למים רחמי, ועבד כל לעמר. ויבחר משה אנשי חיל, און משה האט טאקע אויסדערוועלט אנשי חיל, אזוי ווי מען האט אויסגערעכנט נעכטן, האט מען אויסגערעכנט אנשי חיל וואס דאס איז, entails אז שונאי בצע, אלע די details פון עס, אבער אנשי חיל האט געהייסן די base פון דעם, די מינע שטארקע הייליגע צדיקים, מכל ישראל פון אלע אידן האט ער גענומען, זאגט די רמב"ן, אז ס'איז געווען די סמעטענע פון מכל ישראל, פון די בעסטע פון די אידן, ויתן אותם ראשים, און געלייגט אויף זיי הויפטן, על העם אויף די פאלק, שרי אלפים, שרים פאר די טויזנטער, שרי מאות פאר די הונדערט, שרי חמשים פאר די פופציג, ושרי עשרות פאר די צען. ובחר משה גברין דחילא מכל ישראל, ומנה יתהון רישין על עמא, רבני אלפין, רבני מוותא, רבני חמסין, ורבני עשרייתא. ושפטו את העם בכל עת, און זיי זענען געווען אפן twenty four seven, זיי האבן גע'משפט ווען מ'האט געדארפט, האט מען געוואוסט מ'קען גיין גלייך און צו יעדן משפט אין יעדע צייט. עס איז א דבר הקשה, טאקע די שווערע זאכן וואס זיי האבן נישט געקענט אליינס פסק'נען, יביאום אל משה האבן זיי געברענגט צו משה. וכל הדבר הקטן ישפטו הם האבן זיי אליינס גע'משפט. ודיינו את העם בכל עידן, ית פתגם קשה מייתין לוית משה, און כל פתגם זעיר דיינין אינון האבן זיי גע'משפט. גייט גייט אריין ווייטער ישעיה הנביא קאפיטל ז' פסוק ט'. איז אינמיטן די נבואה פארציילט ער וראש אויף דאס וואס זיי ווילן קומען זיך דא פארגלייכן און הבל קעניג ווערן אויף ירושלים, זאגט ער no, it's not gonna happen. וראש אפרים, די הויפטשטאט פון אפרים איז שומרון. וראש שומרון, די הויפט פון שומרון איז בן רמליהו, דער פקח בן רמליהו, ער וועט זיין קעניג דארטן, אבער נישט אויף ירושלים. עס איז נישט, עס איז נישט אזוי באשערט, ס'גייט נישט זיין אזוי. אם לא תאמינו, אויב עטס וועטס נישט גלייבן, אויב ענק, אחז און יהודה, וועטס נישט גלייבן, איז ווייסט פארוואס עטס גלייבטס עס נישט, כי לא תאמינו, כי לא תאמינו, ווייל עטס האטס נישט קיין אמונה אין דעם אייבערשטנ'ס ווערטער, ווייל עטס זענטס רשעים. וריש אפרים שומרון, וריש שומרון בר רמליה, אם לא תהאמין במילה נביאה, הרי לא תתקיימן. ויוסף השם דבר אל אחז לאמור, ואויס, און דער אייבערשטער האט ווייטער גערעדט דורך ישעיה הנביא, צו אחז אזוי צו זאגן, ואויס הנביא עד השם למללא עם אחז למימר, שאל לך אות מעם השם אלקיך, בעט נאר א צייכן פונעם אייבערשטן, any צייכן, העמק שאלו, קענסט בעטן אפילו א זאך, אז בעט א צייכן אז אז די טיפעניש פון תהום, וואס מיינט צו זאגן, צו מאכן תחיית המתים, bring back the dead to life, עס דארף זען אז דער אייבערשטער וויל דאס, או הגביה למעלה, אדער בעט א צייכן אין די הימלישע זאכן, די הויכע זאכן, שאל לך אסם מן קדם השם אלוקך, שאל דא יתעבד לך נייס על ארו, או תתחזה לך את משמיה, ויאמר אחז, אחז האט געענטפערט מיט א חוצפה, לא אשאל איך נישט פרעגן, ולא אנסה את השם, און איך וועל נישט, פשוט פשט קען עס אויסקוקן ווי איך זאג, איך וועל נישט אויספרובירן דעם אייבערשטן, אבער לויט די ערשטע, לויט די נעקסטע פסוק מאכט עס נישט קיין sense, so ולא אנסה ער טייטשן אזוי ווי מען געטייטשט דער הייליגער שמעון האט געטייטשט מיט די פרשת המן, למען אניסני, די אייבערשטער וויל אויפהייבן די כלל ישראל, הילך בתורתי, צו עס איז גיין מיין תורה ואם לא, צו אפילו נישט, וועל איך ענק אייביג אויפהייבן, so ולא אנסה את השם, און איך וועל נישט אויפהייבן דעם אייבערשטן, איך בין נישט אינטערעסירט צו מאכן קיין קידוש השם דא. אמר אחז לא אשאל ולא אנסה קדוש השם, ויאמר שמעו נא בית דוד, הער מיר צו דא, בית דוד, ישעיה הנביא, ער זאגט, הער מיך צו בית דוד, ער האט נישט געוואלט רופן מיין נאמען ווייל ער איז נישט געווען קיין ערליכע. המעט מכם הלאות אנשים, איז ווייניג פון ענק וואס האט שוין געפלאגט צו די מענטשן, די נביאים פונעם אייבערשטן, כי סלק גם את אלהי, וואס האט נאך, וואס איר פלאגט נאך אויף מיין גאט מיט ענקערע רייד פון עזות. ואמר, שמעו כאן בית דוד, הזעיר לכון דאתון מהלן ית נביאיו, הרי סהלן אף ית פתגם אלוהי. אין כתובים לערנט מען אויס משלי, לערנט שלמה המלך אזוי, קאפיטל ט ו, פסוק ל א, אוזן שומעת תוכחת חיים, א אויער וואס הערט צו, וואס איז, אזוי מ'האט פריער גערעדט, א listening ear, איינער וואס איז גרייט צו הערן וואס געשענט איז בקרב חכמים תלין, ער וועט נעכטיגען צווישן די חכמים, ווייל ער הערט, ער האט ליב צו הערן מוסר, ער האט ליב צו הערן חכמה, העט ער קענען אז ער וועט accept ן, איז העט ער ווערן נאך קלוגער. איינער וואס קען נישט אויסהערן, איך קען נישט הערן פון יענעם, עס בלייבסטו די זעלבע, ביסט געווען זייער קלוג און cute ביי די זעקס זיבן, six seven, און ביי די אכט, און דו מיינסט אז דו ביסט געבליבן דארטן אזוי, און דו ווילסט נישט הערן פון קיינעם ווייטער, וועסטו בלייבן א זעקס זיבן יעריגער דיין גאנצע לעבן. זייער קלוג געווען פאר א זעקס יעריג אינגל, אבער נישט פאר א זעכציג יעריגער. ווייל ביסט געמיינט אז דו ביסט די קלוגסטע און דו קענסט שוין נישט הערן. מ'קען אייביג הערן. און ס'איז אייביג דא נאך וואס איך קען זיך לערנען, און איינער וואס הערט צו, האוזן שומעת, א אויערן וואס הערט אויס, תוכחת חיים, אפילו די מוסר, חיים האט ער א life, א eternal, א life וואס איז א אמת'דיגע א real life, בקרב חכמים תלין, העט ער נעכטיגן צווישן חכמים, און העט הערן און זיין נאך קלוגער. פורע מוסר מואס נפשו, איינער וואס צעשטערט די מוסר, ער פארמיאוסט זיין זעהל צום סוף, ער איז disgusting צום סוף, ווייל ער קען נישט הערן בלייבט ער אזוי הארטנעקיג מיט זיינע דעות מיט זיינע זאכן, ער קען נישט הערן פון קיינעם קיין אנדערע זאכן, קיינער האט אים נישט ליב, ושומע תוכחות קונה לב, אבער איינער וואס הערט יא צו צו די שטראף רייד, ער קויפט זיך איין א קלוגע הארץ, מענטשן האבן ליב צו צו הערן א מענטש וואס איז א listener, איינער וואס קען הערן פון א צווייטן, איינער וואס קען זיך וויאזוי הייסט עס? קול מלמדי השכלתי? יראת השם מוסר חכמה, די יראת השם מוסר חכמה, ברענגט צו זיי צו הערן חכמה, יראת השם מוסר, איינער וואס וואס דער פארכט פונעם אייבערשטן שטראפט דעם מענטש, וואס טייטש מיט יראת שמים הערט ער צו מוסר, דאס ברענגט אים חכמה, ולפני כבוד ענווה, אז נאך פאר אז אז קודם א מענטש וואס וויל צוקומען צו עכטע כבוד, נישט אז וויל קומען צו עכטע כבוד, ס'איז א ס'איז א oxymoron בעצם, איינער וואס זוכט כבוד קען נישט באקומען קיין ענווה, האט נישט קיין ענווה, און איינער וואס איז א עניו דארף נישט קיין כבוד, אבער די אמת'ע כבוד קומט זיך נאר נאכדעם ווען איינער איז א עכטע עניו, ס'טייטש א מענטש קען נישט זאגן, ווייסט וואס פאר א עניו איך בין? איך בין א איך בין א, ס'איז אמאל געווען איינער א בחור וואס האט געשריבן אויף זיין resume אז איך קען שס בבלי, איך בין אלעס, איך האב די גרעסטע מידות, די שענסטע מידות, nobody has better מידות than me, nobody has better דאס, און איך בין די קלוגסטע, און איך בין די שטערקסטע, און איך בין די שענסטע, און אלע זאכן, און ער ברענגט עס פארן שדכן, און איך זאג, איך דארף פון דיר די בעסטע שידוך, ווייל קוק אן וואס פאר א בחור איך בין. זאגט ער, איין זאך פעלט פון דיך. וואס הייסט? עס פעלט פון דיך ענווה. וואס הייסט עס פעלט מיך ענווה? זאגט ער, you're a little bit too much of yourself, איך ליין דיין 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 דאס, נו וואס זאל איך טון? גיי אריין דארט צו די מוסר דארט, גיי אריין צו יענע ישיבה דארטן, און זיץ דארטן פאר 2 יאר און לערן דיך אויס אביסל, זיך אביסל צעקלאפן דיין נפש אביסל, און וועסטו ווערן א שטיקל עניו, ווען דעמאלטס וועסטו האבן אפשר מעלות. שוין, איז אריינגעגאנגען דארטן, נאך 2 יאר קומט ער צוריק, נו, זאגט ער, זיי, זאגט ער, וואו, איך האב מיך געלערנט אזויפיל, ווייסט וואס א עניו איך בין יעצט? זאגט ער, אה, יעצט קען איך אנזאגן א שידוך. זאגט ער, ניין, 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 שרייב צו אין די resume, עניו אויכעט. מיין עניו אויכעט. זאגט ער, די באקומען נישט קיין כבוד. די ווילסט זיין א כבוד, נישט ווילסט האבן כבוד. ווייל די אמת'ע כבוד קומט נאכדעם וואס איינער וואס איז א עכטע עניו. ולפני כבוד, פאר כבוד, די first step before כבוד איז ענווה, real ענווה. און נאכדעם גייט די פסוק, קאפיטל טז פסוק א', דאס קען יעדער איינער וואס איז שוין דא אן א ניגון. הוי ליהודה מה ירחי לוי מה ישב מענה לשון. וואס איז דאס הייסט? לאדם מערכי לב, א מענטש קען זיך צוגרייטן, צוגרייטן און צוגרייטן, די שענסטע און די בעסטע איך קען עס זאגן ווייל איך די לעצטע 29 years וואס איך בין שוין משמח מענטשן, זאכן קען מען זיך צוגרייטן, עס קומט למעשה פון אויף די mic הי הי איך האב געמיינט צו זאגן דאס, איך האב פארגעסן, נישטא, קומט נישט ארויס. און נאכדעם פארקערט אמאל, מען האט זיך גארנישט צוגעגרייט, אבער עס קומט ארויס ממש די אייבערשטער לייגט אריין ווערטער אין די מויל, און ס'זאגט זיך. ס'איז לאדם מערכי לב, א מענטש האט צוגרייט און האט חשבונות פונקטליך וואס ער גייט זאגן, וואס ער גייט טון, וועלכע ניגון ער גייט זינגען אויף דעם, און וועגן דעם פארן דאווענען זאגט ער די בעל תפילה, לאדם מערכי, אויך אלקי זאגט מען לאדם מערכי לב, דער מענטש קען זיך צוגרייטן יעדע ניגון, אבער מיין שם, מיין אלעס קומט פונעם אייבערשטן, צום סוף ווען ס'קומט ארויס די ווערטער, מיינע לשון, די צונג קאנטראלט דער אייבערשטער, so בעט מען די אייבערשטער אפילו איך האב מיך צוגרייט די שענסטע ניגונים, אפילו איך האב מיך צוגרייט די טייטש און איך האב אלעס צוגרייט, אבער דאס זאל ארויסקומען גוט אז די עולם זאל עס קענען הערן, דאס בעט מען דעם אייבערשטער, מה השם מענה לשון. כל דרכי איש זך בעיניו. מענטשן זאלן אייביג אין זיינע אויגן זיך אליינס געבן א קוק, יא, אלע זיינע וועגן זענען גוט, ער טרעפן אלע מיני מליצה, יא, אלעס איז מורא'דיג, מורא'דיגע זאכן. אבער בתוך רוח השם, די אמת, די אייבערשטער ווייסט די inside, די רוח פון א מענטש, די גייסט, דאס ווייסט דער אייבערשטער אליינס, אים קען מען נישט פאלן. א מענטש אליינס פאר זיך, בעיניו, אין זיינע אויגן, אזוי ווי מיין פעטער נפתלי זאל זיין געזונט אורך ימים ושנים, נפתלי בן יענטל זאל האבן א רפואה שלימה, ער, איך האב שוין אמאל געזאגט דא, אז ער האט געטייטשט, דאס שטייט אין די גמרא, אז ער האט געזאגט נמרצת היא, ער איז, ער האט געשאלטן נמרצת, קללה נמרצת, האט ער געזאגט אז נמרצת, די גמרא זאגט נמרצת איז ראשי תיבות, נואף היא, מואבי היא, רשע היא, די אלע negative לשונות. ווען ס'איז געקומען די אנדערע חלק, וויאזוי, וועלכע פסוק שטייט דארט נאך next אים? א אנדערע ווארט וואס שטייט. something אני, ס'איז ארויסגעפלויגן פון מיין מח יעצט. אה, יא, ווען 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 די ברידערס האבן געזאגט פאר נסוגים, די ברידערס האבן געזאגט פאר פאר יוסף, אונז זעמער, אונז זעמער נישט שולדיג, און דארטן רעכנט ער אויס צדיקים אנחנו, וויאזוי הייסט עס נאר, אונז זעמער innocent אנחנו, אונז זעמער אלעס אנחנו. זאגט נפתלי, וואס איז די חילוק אז, וואס איז פשט אז דא האט מען געמאכט די די אלע שטייוועס negative זאכן, און דא איז אלעס positive זאכן. האט ער געזאגט ווען ס'קומט צו יענעם זייער גרינג צו זאגן רשע הוא, ער איז א געפערליך, יענער איז געפערליך. ווען ס'קומט צו אנחנו טרעפט מען אייביג די גוטע זאכן, מ'קוקט יא צדיק איך, אני, איך בין אלעס אלעמאל גוט. ביי יענעם איז גרינג צו טרעפן די שלעכטס. אזוי אבער ר' נחמן זאגט שוין אז מ'דארף טרעפן יעדן איינעם דאס גוטס. און איינמאל מ'כאפט די ענין וויאזוי מ'קען טרעפן אין יעדן איינעם די גוטס און נקודה טובה, איז נאך א גרעסערע זאך, יעצט דארף מען אנצוטרעפן אמת'דיג די גוטס אין זיך אויכעט, נישט אויף מתוך גאווה, נאר מתוך אמת'דיגקייט, נישט זאגן איך בין א אויפגעבלאזענע זאך, ניין ניין, טרעף אמת'דיג די נקודה טובה, די אינעווייניגסטע, און טאמער וועסטו גיין מיט א אמת און זאגן ניין ניין איך ווייס דאך יא דאס איז אלעס פון מיט, ס'איז מיט פניות מיט זאכן איך האב דאך איך זאג עס נאר, ניין ניין ניין, קוק אריין טיפער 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 וועסטו זען דארט איז דא א נקודה טובה, עפעס א מורא'דיגע א נקודה וואס איז אמת און ס'איז גוט. זאגט די הייליגע משנה, משניות, מסכת מנחות פרק ג', משנה א', גיימיר לערנען דא זיבן משנות. ס'זאל זיין טאקע לעילוי נשמת מרדכי אריה בן רזיאל, און לעילוי נשמת רבי יקום בן דוד. און ס'קומט שוין נעקסטע וואך זיין די יארצייט פון מיין ברודער, שלום ברוך יודא בן רבי יוסף חנוך מיכל. ס'איז אן עקסטערע שמועס פאר דעם. זאגט די משנה הקומץ את המנחה, אז איינער מאכט א קומץ פאר די מנחה, און מ'דארף האבן אינזין דעמאלטס, זייער וויכטיג אינזין צו האבן, לשמה און אלע זאכן, טאמער האט ער אינזין געהאט דעמאלטס, צו לאכול דבר שאין דרכו לאכול. אז ער גייט עסן א זאך פון די מנחה וואס געווענליך עסט מען נישט, למשל די לבונה. די לבונה האט מען נאר מקטיר געווען, מען האט עס נישט געגעסן. ער האט אבער אינזין, אה, איך גיי taste ן די לבונה, אה. אדער ער האט אינזין געהאט, ער האט געהאט אביסל munchies דעמאלטס. ער האט, אה, די לבונה, כאפ די לבונה. אדער ער האט אינזין געהאט להקטיר דבר, צו מקטיר זיין א זאך שאין דרכו להקטיר, וואס מען איז געווענליך נישט מקטיר. דאס הייסט די שיריים פון די מנחה געווענליך עסט מען, און ער האט אינזין ער גייט עס מארגן מקטיר זיין. חוץ לזמנו, יא, אדער אויסער די עזרה, אדער חוץ למקומו, איז כשר. אפילו ער האט געהאט די, איז נאך אלץ כשר. ר' אליעזר פוסל, ר' אליעזר האלט אז די מנחה איז פסול. טאמער האט ער אינזין געהאט לאכול, ווען מ'איז קומץ, געמאכט די קומץ, אינזין געהאט לאכול דבר שדרכו לאכול, ער גייט עסן א זאך וואס מ'עסט געהעריג, די מנחת שיריים, חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו, אדער האט אינזין געהאט להקטיר דבר שדרכו להקטיר, חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו. פחות מכזית, ווייניגער ווי כזית, כשר, איז די מנחה נאך אלץ כשר. ווייל ווייניגער ווי כזית הייסט נישט געגעסן, ס'הייסט נישט מקטיר געווען. אויב מ'האט אינזין געהאט לאכול כחצי זית, אז ער גייט עסן פון די שיריים א האלבע כזית, און להקטיר כחצי זית, כשר איז אויך כשר, אבער again ווייל ס'איז ווייניגער ווי כזית. שאין אכילה והקטרה מצטרפין, אפילו דאס איז א האלבע זית און דאס איז א האלבע, וואלט איך געקענט זאגן מ'קען מצרף זיין צו זיין כזית, זאגט ער ניין דאס איז אכילה דאס איז הקטרה איז צוויי אנדערע זאכן, קענסט נישט מצרף זיין. משנה בית. כדי צו פארשטיין דאס דארף מען פארשטיין די process וואס איז געגאנגען איז געווען אזוי, מ'האט געגאסן oil, מ'האט געגאסן מעהל, נאכדעם האט מען געגאסן oil דאס איז געהייסן מציקה, נאכדעם האט מען געגאסן oil דאס איז געהייסן בלילה. יעצט לא יצק, אויב די כהן האט נישט ארויפגעגאסן די oil אויף די מעהל פון די מנחה, נאר א ישראל האט געגאסן די oil, דאס הייסט יציקה, אדער לא בלל, ער האט אינגאנצן נישט אויסגעמישט די oil מיט די מעהל פון די מנחה, אדער לא פתת, ער האט נישט צעברעקלט די שטיקלעך, פון א געבאקענע מנחה רעדט מען, לא מלח, ער האט נישט אריינגעלייגט קיין זאלץ, לא הניף, ער האט נישט אויפגעהויבן, די אלע זאכן דארף מען טון אויף א מנחה, ס'איז נישט די עיקר, but דאס דארף מען טון, ס'איז א חלק פון די process, לא הגיש, ער האט עס נישט דערנענטערט, או שפצצן, פצצות מרובות, ער האט געמאכט די ברעקלעך וואס איז געווען, האט ער צוברעקלט אויף אסאך ברעקלעך, וואס יעדע ברעקל איז אדער צו גרויס אדער צו קליין, ולא משחן, ער האט זיי נישט, ער האט נישט באשמירט מיט oil, אז די, מ'דארף עס באשמירן מיט oil, כשרות זענען זיך אלץ כשר, כאטשיג מ'האט נישט געטון אלעס אבער ס'איז נישט מעכב. נתערב קומצה, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט דעם מנחת קומץ בקומץ חברתה, מיט די קומץ פון א אנדערע מנחה, אדער דער קומץ האט זיך אויסגעמישט במנחת כהנים, מיט א מנחה פון א כהן, אדער האט זיך אויסגעמישט במנחת כהן המשיח, מיט א מנחה וואס א כהן גדול וואס ברענגט, במנחת נסכים אדער מיט א מנחת נסכים וואס מען ברענגט מיט א קרבן בהמה, א עולה אדער א שלמים, כשרה איז נאך אלץ כשר. רבי יהודה אומר במנחת כהן המשיח במנחת נסכים פסולה, שזו, ווייל ס'איז אביסל אנדערש דא, שזו בלילת העבה איז די אויסגעמישט איז מער א געדעכטע, וזו בלילת הרכה איז מער אויסגעמישט איז ווייך, והן בולעות זו מזו און זיי זאפן איינער פון דעם צווייטן. משנה ג', שתי מנחות, צוויי מנחות, מ'דארף זיי קומץ זיין. שלא נקמצו, מ'האט זיי נישט געמאכט קיין קומץ, מ'האט נישט, ס'איז ווי זה וזה, און ס'האט זיך אויסגעמישט. אבער מ'קען נאך זען איינער פון צווייטן, אם יוכל לקמוץ, אויב מ'קען קומץ זיין בזו בפני עצמו, פון דעם מנחה עקסטער, בזו בפני עצמו, אפילו ס'איז צוזאמגעקומען ביידע, אבער מ'קען נאך, זענען זיי כשר, ואם לאו, פסילה זענען זיי פסול. הקומץ שנתערב במנחה שלא נקמצה, הקומץ האט זיך אויסגעמישט מיט א מנחה וואס מ'האט נאכנישט געמאכט קיין קמיצה דערפון, לא יקטיר טאר מען נישט מקטיר זיין די אויסגעמישאכטס ואם הקטיר, אויב האט יא מקטיר געווען די גאנצע אויסגעמישאכטס, זו שנקמצה, די מנחה וואס מ'האט קומץ געווען עלתה לבעלים, ווערט פאררעכנט פאר איר בעל הבית, וזו שלא נקמצה, לא עלתה לבעלים. נתערב קומצו, אויב די קומץ האט זיך אויסגעמישט בשיריה מיט די אייגענע שיריים, אויב בשיריים של חבר דארט מיט שיריים פון א אנדערע מנחה, לא יקטיר, טאר מען נישט מקטיר זיין די געמישאכטס. ואם הקטיר עלתה לבעלים. נטמא הקומץ, אויב די קומץ איז טמא געווארן והקריבו, מען האט עס יא מקטיר געוועזן. הציץ, די ציץ פון די וואס די כהן גדול טראגט אויפן שטערן, מרצה איז מכפר. יצא, אויב דער קומץ איז ארויס, מ'האט עס ארויסגעטראגן פון בית המקדש הויף, און ס'ווערט דורך דעם פסול, והקריבו האט עס מקטיר געווען, אין הציץ מרצה, דארף מען די ציץ נישט מכפר. שהציץ מרצה, די ציץ קען מרצה זיין נאר על הטומאה. אויף א זאך וואס טמא, ואינו מרצה על היוצא, אויב ס'איז ארויסגעגאנגען פון דארטן, קען עס שוין נישט מרצה זיין. משנה ד', נטמאו שיריה, אויב די שיריים זענען טמא געווארן, נאך פאר מ'האט מקריב געווען די קומץ, אדער נשרפו שיריה, ס'איז פארברענט געווארן די שיריים, אבדו שיריה, ס'איז פארלוירן געווארן די שיריים, כמידת ר' לעזער, לויט די מאס, לויט די הלכה פון ר' לעזער, כשרה איז די מנחה כשר. כמידת רבי יהושע, לויט די מאס, די הלכה פון רבי יהושע, פסול, פסול איז עס פסול. שלא בכלי שרת, אויב מ'האט די קומץ נישט אריינגעלייגט אין א כלי שרת, פסול איז עס פסול, דאס איז די עיקר מ'דארף עס אריינלייגן. רבי שמעון מכשיר, שמעון זאגט מ'איז יא כשר. הקטיר קומצו בפעמיים, אויב מ'האט מקטיר געווען די קומץ אין צוויי מאל, קודם א האלבע קומץ נאכדעם די אנדערע האלבע קומץ, כשרה איז אויך כשר. משנה ה', הקומץ, די קומץ מיעוטו מעכב את רובו, זיין קליינע חלק איז מעכב זיין גרעסערע חלק. והעשרון, די עשרון מעהל, וואס מען דארף האבן צו א מנחה, דאס איז א צענטל פון א איפה, מיעוטו זיין קליינע טייל מעכב את רובו, איז מעכב זיין גרויסע טייל, היין, מיעוטו מעכב את רובו, השמן, מיעוטו מעכב את רובו, השרץ והשמן מעכב זה את זה, האלטן זיך איינער דעם צווייטן אן, הקומץ, די קומץ, והלבונה און די לבונה, מעכב זה את זה, ווייל מען דארף האבן ביידע. טאמער מקטיר געווען די לבונה און נישט מקטיר געווען די קומץ, טויג נישט. משנה ו', שני שעירי יום כיפורים, יום כיפור האט מען געברענגט צוויי שעירים, איינס האט מען געברענגט, מען געמאכט א גורל, יא? איינס מקריב צו זיין און איינס אוועקצושיקן צו די לעזאזל, השעיר לעזאזל. מעכבין זה את זה, זיי זענען מעכב איינעם דעם צווייטן, מען קען נישט ברענגען איינס אן דעם אנדערן. שני כבשי עצרת, שבועות האט מען געברענגט צוויי שעפסן צוזאמען מיט די שתי הלחם, מעכבין זה את זה, מען דארף האבן ביידע, מען קען נישט ברענגען נאר איין שעפס. שתי חלות, די צוויי חלות וואס מען ברענגט שבועות אין בית המקדש, מעכבין זה את זה, מען קען נישט ברענגען נאר איין חלה, מען דארף ברענגען ביידע. שני סדרים, די צוויי סדרים, ווען רעדט מען פון די לחם הפנים וואס איז געווען צוויי רייעס פון זעקס, מעכבין זה את זה, עס קען נישט ברענגען נאר זעקס, דארף מען דארף האבן ביידע סידורים, שני בזיכין די צוויי לעפלעך וואס מען ברענגט לבונה בשמים, מען ברענגט שבת אין בית המקדש צוזאמען מיט די לחם הפנים, מעכבין זה את זה, מען קען נישט ברענגען נאר איין לעפל, הסדרים די צוויי סדרים פון חלות לחם הפנים, הבזיכין, מעכבין זה את זה, שני מינים שבנזיר, די צוויי מינים וואס זענען ביי נזיר, זיך אויך חלות און רקיקין ביידע זאכן זענען מצות נישט קיין חמץ, אה, דאס האט מען גערעדט פריער. זאגט די משנה אז ס'מוז זיין ביידע מינים, חלות און קיכן. שלשה שבפרה, די דריי מינים זענען ביי די פרה אדומה. ס'הייסט איך האב דריי זאכן, מ'האט געלערנט שוין דאס, ארז, דאס איז א האלץ פון א פון א סידער בוים, אדער אזוב, אזוב איז א גראז, און שני תולעת, א רויטע purple רויטע פאדעם. זאגט די משנה אז ס'מוז זיין אלע דריי מינים, אויב ס'פעלט איינער טויג שוין נישט. ארבעה שבתודה, די פיר מינים וואס מ'ברענגט ביי קרבן תודה, חלות, רקיקן, חלות מצות מיט אסאך oil, ארבעה שבלולב, די פיר מינים פון לולב, לולב אתרוג, הדסים און ערבות, ארבעה שבצורה, די פיר ביי מצורע, מעכבין זה את זה. שבע הזאות שבפרה, דיי דירי דיי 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 דירי, שבע הזאות שבפרה מעכבין זו את זו, שבע הזאות שבין הבדים, ושל הפרוכת, ושל המזבח, הזהב, מעכבין זו את זו. משנה ז', שבעה קני מנורה, די זיבן רערן פון די מנורה, מעכבין זה את זה. די מנורה האבן געמוזט האבן זיבן רערן נישט ווייניגער, שבעה נרותיה, אירע זיבן לעמפלעך מעכבין זה את זה, יעדע רער פון די מנורה איז געווען א לעמפל וואס מען מוזט אריינגייסן די oil און אריינלייגן די קנויטן, שני פרשות שבמזוזה, ביי די מזוזה איז דא צוויי פרשות מעכבין זה את זה, קענסט נישט האבן נאר איין פרשה, מוזט האבן שמע און והיה אם שמוע, שמע ישראל און והיה אם שמוע, ואפילו כתב אחד, אפילו איין שריפט מעכבין. דאס מיינט צו זאגן אז אפילו נאר איין אות איז באהאפטן צו די אנדערע אות, און ס'נישט דא ארום און ארום ליידיג פארמעט, איז די מזוזה פסול. וועגן דעם גייט מען מזוזה טשעקן, טשעקט מען דאס אז יעדע אות זאל האבן א surrounded פארמעט, ס'זאל נישט זיין touch ן איינעם דעם אנדערן. ארבעה פרשות שבתפילין, ס'איז דא פיר פרשות פון די תפילין שמע ישראל והיה אם שמוע קדש און והיה כי יביאך, מעכב זה וזה מוזט האבן אלע פיר פרשות, אפילו כתב אחד אפילו איין שריפט מעכבן איז אויך די זעלבע זאך, אז אפילו איין אות באפעלט צו אנדערע אות זענען תפילין פסול. ארבע ציציות, די פיר ציצית, מעכב זה וזה, שבארבעתן מצוה אחת, ווייל אלע פיר עקן זענען איין מצוה, און אויב עס פעלט איין עק די ציצית, כאטש די אנדערע דריי עקן זענען דא ציצית, איז מען נישט מקיים די מצוה פון ציצית. רבי ישמעאל אומר, ארבעתן ארבע מצוות, די פיר זענען פיר עקן, פיר אנדערע עקן פון פון יעדע מצוה, יעדע עק איז א אנדערע מצוה. לויט דעם איז דא א שאלה, וויאזוי קען מען זאגן 613 מצוות לויט רבי ישמעאל קומט עס 614, 15, 16, 616 מצוות, נאר ס'איז דא אנדערע פלעצער, דריי אנדערע פלעצער אין חזל ווי מ'זעט ווי רבי ישמעאל האלט נישט אז יענץ איז א מצוה פאר זיך אליינס, און מ'נוצט די דריי און מ'לייגט עס דא ארויף, קומט אויס אז לויט רבי ישמעאל איז דא exactly 613 מצוות אויכעט, אזוי ווי די אנדערע. זאגט די גמרא, מנחות דף לה עמוד ב', אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, קשר של תפילין צריך שיהא למעלה, אז מען דארף לייגן אין די back פון די קאפ איז דא די אונטערשטע פון די crack און אויבן, די תפילין, די די ד' די י' די ד' דארף מען לייגן דארטן on די top on די top part, כדי שישראל למעלה ולא למטה, אידן זאלן אלעמאל זיין פון אויבן און נישט פון אונטן, ס'איז טאקע א קשר, ס'איז א אידעלע, ס'איז א ד', וויאזוי מ'וויל עס אנרופן, וצריך שיהא כלפי פנים, כדי שישראל לפנים ולא לאחור. די קשר דארף זיין פונקט אקעגן איבער די פנים פון מענטש, און נישט אין די זייט פון די קאפ. כדי שישראל לפנים ולא לאחור, אידן זאלן אלעמאל זיין פון פארנט און נישט פון הינטן. אמר רבי שמואל בן בידרא אמר רב, ואמרי לה אמר רב אחא בר אריכא אמר רב הונא, ואמרי לה אמר רב מנשיא אמר שמואל. תפילין מאימתי מברך עליהן, ווען מאכט מען די ברכה אויף תפילין? בשעת הנחתן. נאכדעם וואס מען האט אנגעטון תפילין אויף זיך, פרעגט די גמרא איני, והאמר רבי יהודה אמר שמואל, כל המצוות כולן מברך עליהן עובר לעשייתן, יעדע ברכה דארף מען מאכן נאך פאר מען טוט די מצוה, ענטפערט די גמרא אביי ורבא תרוייהו, משעת הנחה ועד שעת קצירה, פון ווען מען לייגט אויף די תפילין אויף די האנט אדער אויפן קאפ, ביז מען ציט צו די קשר, דעמאלט זאגט מען די ברכה, אמר רב חסדא, רב חסדא זאגט אזוי, סח בין תפילה לתפילה, ווען איינער האט אויסגערעדט צווישן איין תפילין און אנדערע, צווישן של יד און של ראש, חוזר ומברך דארף ער איבערמאכן די ברכה, סח. פרעגט די גמרא, סח אויב מען האט אויסגערעדט צווישן איין תפילין, תפילין יד און תפילין ראש, אין דארף מען יא מאכן די ברכה, לא סח, דארף מען נישט מאכן די נייע ברכה, לא, נישט מאכן די ברכה פון תפילין? זיך נישט אזוי, והא שלח רבי חייא בריה דרב הונא בשמיה דרבי יוחנן, האט ער געפרעגט אזוי אין נאמען פון רבי יוחנן על תפילה של יד, אויף די לייגן פון תפילין של יד, אומר זאגט מען, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין, על תפילין של ראש אומר, ברוך אתה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על מצות תפילין. זעט מען דא אז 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 אפילו מ'האט נישט אויסגערעדט צווישן תפילין של יד מאכט מען נאך אלץ א נייע ברכה א צווייטע ברכה, אביי ורבא זאגן תרוייהו לא סח אויב מ'האט נישט אויסגערעדט מברך אחת זאגט מען טאקע נאר איין ברכה אויף תפילין, סח אויב מ'האט יא אויסגערעדט מברך שתיים זאגט מען ביידע ברכות. תנא, מ'האט געלערנט סח בין תפילה לתפילה אויב איינער רעדט אויס צווישן לייגן תפילין של יד און תפילין של ראש עבירה היא בידו הייסט עס גערעכנט ווי א עבירה אזוי שטארק אז וחוזר עליו מאורח המלחמה דאס שטייט ווען מען ווען מען ווען מען האט גערופן די מענטשן אין מלחמה האט מען אויסגערופן מי ש ווער ס'האט א א עבירה און און ווער ס'האט עבירה אויף זיך זאל שוין צוריק גיין ווייל ער איז נישט ער איז נישט ער איז נישט ready פאר war ווייל איינער וואס האט עבירה גייט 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 מען אים באזיגן אונז דארף מען האבן דא soldiers אמאליגע soldiers זענען געווען נישט ווער ס'איז געווען די most trained אין push ups און אין pull ups און אין weaponry ס'איז געווען ווער איז מער אויסגעארבעט און ווער איז א גרעסערע צדיק. מ'האט געברענגט אלע צדיקים מלחמה, אוי אוי אוי, ס'איז געווען עפעס אנדערע מין זאך, ס'איז דא אז מ'האט אויסגערעכנט טאמער איינער האט נאר א שמץ איינער האט א עבירה, צוריק, האט מען געמוזט אויפשטעלן, ס'איז געווען אביסל בזיונות, אה sorry איך האב נאר אן emergency, איך בין א חתן, מ'האט צוריק געשיקט, so וואסערע מין זאכן, אפילו אזא מין זאך איינער האט אויסגערעדט תפילין, ס'איז מורא'דיג, צווישן צווישן תפילין תפילה של יד, תפילין של ראש, האט געדארפט צוריק גיין. תנא זאגט די גמרא, מ'האט געלערנט כשהוא מניח, ווען מ'לייגט תפילין, מניח של יד ואחר מניח של ראש. זאל מען אייביג קודם לייגן די של יד און נאכדעם של ראש. וכשהוא חולץ, ווען מ'טוט אויס די תפילין, חולץ של ראש קודם, קודם אויסטון דעם קאפ ואחר של יד. פרעגט די גמרא בשלמא כשהוא מניח, בשלמא ווען מ'טוט מיט תפילין מניח של יד ואחר כך מניח של ראש, אז קודם לייגט מען די יד נאכדעם של ראש, ווייסט מען וואס עס שטייט, דכתיב, שטייט בפירוש אין די תורה, וקשרתם לאות על ידך, קודם זאל מען עס לייגן אויף די האנט, והדר, נאכדעם שטייט, והיו לטוטפות בין עיניך. אלא כשחולץ, חולץ של ראש ואחר חולץ של יד מנלן, פון ווי ווייס איך אז דארף קודם אויסטון דעם של ראש און נאכדעם של יד? אמר רבה, רב הונא אסבר לי, רב הונא האט מסביר געווען ווייל די פסוק זאגט והיו לטוטפות בין עיניך, שטייט והיו זה לשון רבים, לערנט מען זיך אויס כל זמן שבין עיניך יהיו שתיים, ווילאנג ס'איז דיין תפילין איז אויפן קאפ, איז יהי', זאל זיין דער יד מיטן ראש צוזאמען אויף זיך, אבער די מאמענט וואס די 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 מאמענט וואס. וואס איינס קומט אראפ דארף די קאפ מוז אראפגענומען געווערן נאך פאר ווען ס'איז נאך דא צוויי בעצם, והוי דאס בין איך. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, יתרו פ ט עמוד ב', אמר ליה, האט רבי יהודאי געזאגט צו רבי שמעון, רבי, האי קרא בורס ישבה באורחא, דער פסוק דארף מען דא מיישב זיין אין זיינע וועגן, וואס הייסט, כתיב שטייט, ונתתי להם, איך וועל געבן אין זיי בביתי אין מיין הויז, ובחומותי אין מיינע מויערן, יד ושם, א האנט און א נאמען, ושם טוב, מבנים ומבנות, שם עולם אתן לו, אן אייביגע נאמען וועל איך געבן פאר אים, פרעגט ער, ס' sound פון דא, ונתתי להם, איך וועל געבן פאר זיי, מאכט sense אז מ'זאל זאגן, שם עולם אתן להם. וואס הייסט אתן לו? זאגט ער אתן להם מבעיר, עס וואלט געדארפט שטיין אתן להם, אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן מיט א רבים, זאל זיך ענדיגן אויך מיט א לשון רבים. מאי אתן לו, עפעס וויל ער מיר דא זאגן מיט דעם וואס ער זאגט א לשון יחיד אתן לו. אמר ליה האט רבי שמעון געענטפערט אזוי, תא חזי קום און זע, שטייט אין פסוק ונתתי להם בביתי, מאי בביתי? וואס איז מרמז די ווארט בביתי? ענטפערט כמדא דאמר בכל ביתי נאמן הוא. דאס איז מרמז אויף די שכינה בית, ווען ס'שטייט בית, שמא דקודשא בריך הוא איקרי בית, וואס דאס ווערט אנגערופן מלכות. בית ווערט אנגערופן מלכות. ובחומותי איז אויך מלכות, כמדא דאמר, על חומותיך ירושלים ופקדתי שומרון. און ירושלים איז מלכות. און די וואס ס'שטייט יד ושם, כלומר, די ישלה פון נשמות און קדישים באריכטעט דא, אז ס'קומען ארויס די הייליגע נשמות פון דעם פלאץ וואס הייסט יד. וואס הייסט יד? די פינף חמש ידות. וואס הייסט? וואס הייסט פינף? פון די פינף חלקים. אזוי ווי שטייט יד. וההיא יד חילק באשלמיתא תב מליא מבנין ובנוסם. דער יד איז א חלק פון די שלימות, ס'איז פול פון בנים און פון בנות, און דאס ווערט אנגערופן ונתתי להם לשון רבים. און וואס הייסט שם עולם אתן לו, מיינט זאגן לההיא חילק שלם, צו דער גאנצן חלק, צו אים, אשר לא יכרת לדור הדורים. וואס וועט נישט ווערן אפגעריסן לדורי דורות, אין דעם שטייט לא, וואס מיינט זאגן דער חלק, דער ידען חלק, דבר אחר אתן לא, לההיא דידע רזא דמילא, רעדט מען פון די צדיקים וואס ווייסן דעם secret, דעם סוד, די יתכוון במה דבעי לכוונה, זיי ווייסן וויאזוי מכוון צו זיין, רעדט מען פון א certain גרופע, so מען רעדט וועגן אים, מיינט מען אים, די די וואס פארשטייען עס. סי, נאך א פשט, אמר רבי שמעון, כתיב וואס עס שטייט לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. פרעגט ער מאי טעמא, פארוואס זאל מען נישט צינדן א שבת א פייער אין שבת? ענטפערט ער בגין דלא אתחזי דינא בהאי יומא, ווייל פייער represent yellow, red, gold, די אלע זאכן זענען גבורות און דינים, און במילא מען וויל נישט ברענגן קיין דינים, שבת איז נישטא קיין דינים, קריבי לי חזי חילי דלית דינין זקיפין, ס'נישט דא קיין דינים, איז במילא שבת וויל מען נישט ברענגן קיין פייער ווייל ס'איז דא, מען מאכט א התעוררות דא אויף די וועלט, איז מען מתעורר אתערותא דלתתא, העט מען מאכן אתערותא דלעילא, און מען וויל נישט אז מען זאל ברענגען דינים, בגין דלא אתחזי דינא בהאי יומא. ואי תימא הא לגבוה סלקא, זעהסט דאך אבער אז צו די מזבח האט מען יא מקטיר געוועזן א פייער, איי ס'ברענגט דאך דינים, וויאזוי קענסטו ברענגען שבת א מזבח, א עולה, ברענגען פייער אויף די מזבח, זעהסט דאך אז מ'האט יא געברענגט פייער, זאגט ער אה בכל מושבותיכם קאמר, שטייט אין ענקערע מושבותיכם זאלט עטס נישט ברענגען קיין פייער, ווייל עטס עטס ברענגען פייער עטס ברענגען דינים, ולא לגבוה, דאס רעדט מען נישט צום אייבערשטן, וההוא דסלקא לגבוה, פארקערט, די וואס מ'ברענגט ארויף דארטן אויפן מזבח, לאכפיא לדינא אחרא סלקא, דאס איז דווקא דארטן צו מכניע זיין די דין צו דינים אנדערע פון די דינים סטרא אחרא ס'זאל נישט זיין קיין שליטה אפילו אין די ימות החול, דאס האט מען אין שבת געברענגט כדי ס'זאל קענען בייקומען אלע דינים פון די וואכן. דתנינא אונז האבן געלערנט אית אשא אכלה אשא, ס'דא פייער וואס וואס עסט אויף וואס פארברענט פייער, ואשא דמטבחא אכלה אשא אחרא, און די פייער פון מזבח האט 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 פארברענט אנדערע פייערס, וואס טייטש פארברענט די דינים די אנדערע דינים, ובגין כך און וועגן דעם. וויבאלד ס'איז נישטא קיין דינים וואס איז מתעורר אין שבת, איז גליא עתיקא קדישא בהאי יומא מכל שאר יומין, ווערט נתגלה די עתיקא קדישא פון דעם טאג מער פון אלע אנדערע טעג, ובזמנא דאתגליא עתיקא לא אתחזי דינא כלל, אין א צייט וואס ס'ווערט נתגלה די עתיקא קדישא, די העכערע ענין פון כתר עליון, דאס איז איז נישטא קיין דינים דעמאלטס בכלל, כל עילאין ותתאין, און אלע אויבערשטע און אונטערשטע, משתכחין בחדוותא ושלימותא, געפונען זיך מיט א גאר גרויסע שמחה, ודינא לא שלטא, און קיין דינים איז נישט שולט דעמאלטס. תנא האט מען געלערנט, כתיב ס'שטייט, כי ששת ימים עשה ה' את השמים ואת הארץ, ס'איז ששת ימים שטייט ולא בששת, ס'שטייט זעקס טעג האט ער געמאכט נישט אין זעקס טעג, so וואס פשט אין דעם? מ'האט זיך שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם אז ס'איז דא א זאך וואס הייסט ימים אויף די וועלט וואס זענען טעג, twenty four hours איז א טאג, נאכדעם דא יום ליכטיגע טעג וואס זענען ספירות, די ספירות ווערן אנגערופן ימים, כי ששת ימים עשה השם, ווען די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט האט ער אויך באשאפן די צען ספירות, ער האט באשאפן זעקס ספירות, דאס זענען די זעקס ספירות וואס הייסט ווערט אנגערופן זעיר אנפין, וואס דאס איז פון חסד, גבורה, תפארת, נצח הוד און יסוד, ולא בששת, און ס'שטייט נישט בששת וואס מיינט צו זאגן די ששת אליינס האט ער באשאפן, והני יומי קדישין אלהין איקרון, און די הייליגע ימים ווערן אנגערופן, די הייליגע, און זיי ווערן אנגערופן ימים, הייליגע ימים עליונים, יומא דשמא קדישא אתכלילא בהו ואינון אתכלינן ביה, און די די ימים וואס די אייבערשטער איז נכלל אין זיי, און זיי זענען נכלל אין אים, וואס אין אלעס איז אין די שם הוויה איז מרומז אלע ספירות, די י' איז חכמה, די ערשטע ה' איז בינה, און די ו' איז די זעקס ספירות, די כסד, די חכמה בינה, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, און די ה' אחרונה, די לעצטע ה', איז מלכות. און די כתר איז איז מרומז אין די קיצור שי'. זעט מען אין די ווארט י' ק' ו' ק' מרומז די אלע ספירות. זכאה חלקינו ישראל מכל עמין, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט פאריגע וואך אז וועגן דעם זאגט מען יום השישי, מ'נעמט די ה' פון מלכות און שישי פון יסוד, און מ'איז מחבר יסוד ומלכות, פרייטאג, ווייל שבת איז נישט דא די אלע זאכן, פרייטאג באקומט מען די מן צוויי מאל, ס'איז פרייטאג באקומט מען צוויי ספירות, יסוד און מלכות, איז במילא מען מחבר יום השישי, נישט אזוי ווי אלע אנדערע טעג זאגט מען יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, נאר מען נעמט די היי פונעם, מען זאגט יום, די יום די ספירה פון היי וואס איז מלכות, מיט שישי מיט די זעקס ספירות מיט די זעיר אנפין, דאס ברענגט מען צוזאם. זכאה חלקינו ישראל מכל עמין עלי כתיב ואתם הדבקים בהשם אלקיכם, עס וויל זיין ממש connected ביי השם, ביי הוויה, אלקיכם און גאט, חיים כולכם, וועט עטס לעבן אלע היום, רעדט מען דא יום מיט די אלע ספירות מיט די ימים וועט עטס לעבן א real real day. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות קריאת שמע פרק א', איזה הוא זמן קריאת שמע בלילה, ווען איז די צייט צו ליינען קריאת שמע ביינאכט? מצותה, איר מצוה, זאל ליינען בשעת צאת הכוכבים. אזוי ווי ווען די דריי שטערן ווערן געזען אין הימל. עד חצי הלילה, אין די צייט עס ליינען ביז האלב נאכט. ואם עבר, אויב ס'איז אריבערגעגאנגען האלב נאכט, ואיחר עס איז נאך שפעט, וקרא און ער געליינט עד שלא עלה עמוד השחר, נאך פאר די עלות איז אויפגעקומען, די מארגן שטערן, יצא ידי חובתו האט ער אויך יוצא געווען די מצוה פון קריאת שמע, שלא אמרו עד חצות, זיי האבן טאקע געזאגט עד חצות, אבער פארוואס האבן זיי עס געזאגט, אלא כדי להרחיק אדם מן הפשיעה, אז א מענטש זאל נישט צוקומען צו קיין עבירה האט מען געלייגט א גדר. הקורא קריאת שמע של ערבית, איינער וואס האט געליינט קריאת שמע של ערבית אחר שעלה עמוד השחר, נאכדעם וואס עס איז געווען די עלות, קודם הנץ החמה, אפילו עס איז נאך נישט געווען די נץ אבער עס איז געווען נאך די עלות, לא יצא ידי חובתו האט ער נישט יוצא געווען די מצוה פון קריאת שמע ביינאכט, אלא אם כן היה אנוס, ער איז געווען א אונס, ער האט נישט געקענט ליינען קריאת שמע פארוואס? כגון שיכור, ער איז געווען אנגעטרינקען אביסל, או חולה, נישט געווען געזונט, או כיוצא בהם, ער איז געווען א אונס, והאנוס שקרא בעת זה, אינו אומר השכיבנו, happens to be איינער וואס איינער וואס ליינט קריאת שמע נאכדעם וואס די מארגן שטערן איז שוין ארויפגעגאנגען, זאל נישט זאגן די ברכה פון השכיבנו, ווייל יעצט איז שוין די צייט וואס מען שטייט שוין אויף פון שלאף, און נישט מען לייגט זיך שלאפן, אבער די אנדערע ברכות קען ער יא זאגן. מוסר לערנט מען ווייטער פון די חידה וואס האט מלקט געוועזן דא אויף די ימי השובבים, כתיב שטייט אין פסוק ואל האשה בנדת טומאתה לא תקרב, אז ס'נישט זיך דערנענטערן צו א פרוי ווען זי איז טמא מיט טומאת נידה, שום קירבה שבעולם, קיין שום קיין שום דערנענטערונג, ס'טייטש יד ליד לא ינקרו, שטייט אין פסוק, לא ינקה מדינה של גיהנום, ואיסור נידה היא בכל אישה, און ס'גייט אן אויף יעדע פרוי, בין פנויה בין אשת איש, כמאמר הכתוב ואל אשה בנדת טומאתה, סתם אישה, בין אשתו סיי צו זיין ווייב, בין פנויה סיי ס'איז נישט קיין חתונה געהאט בין אשתו אשת, בין קרובה בין רחוקה, די נידה גייט אן אויף יעדע פרוי וואס איז א נידה. על כן וועגן דעם יזהר מאוד, זאל מען זיך זייער באווארענען לשמור עצמו, זאל מען זיך אפהיטן מליגע בבגדי אשתו, מען זאל נישט אפילו אנכאפן אין א אין די קליידער פון א פרוי ווען זי איז נידה, וכל שכן לשום ביד ליד, געבן א האנט שוין זיכער נישט, ותלמיד אחד שקרא, און איינער א תלמיד וואס האט וואס האט געלערנט משנה מקרא, ושנה האט געלערנט משנה, ושימש תלמידי חכמים און מתלמיד געווען תלמידי חכמים, מפני שלא היה נזהר בימי לבינה, וויבאלד זי האט נישט נישט געווען נזהר אין די צייט וואס זי האט געהאט לבנים, והיה שוכב אצלה, און האט זיך יא געלייגט לעבן איר, מת בחצי ימיו, איז ער אוועק אין א יונגע צייט, אין יונגע יארן, ואמר לו אליהו זכור לטוב, און אליהו הנביא האט געזאגט אויף דעם צדיק, ברוך המקום שהרגו. ואם בעל נפש אתה, זאגט די חידא, דרוש נא כיום הדברים האסורים בזמן פרישותו, לערן דיך יעצט, it's never too late, לערן דיך אויס וואס מען מעג וואס מען טאר נישט. מפי סופרים, מ'קען עס לערנען פון די צדיקים אויב מפי ספרים אדער פון ספרים וואס שוין באשריבן אין ספרים, ותלמד לערן דיך אויס לעשות וואס צו טון ולקיים מצוות השם, מ'קען טון מצוות השם, מ'קען זיין connected צום אייבערשטן, מצוות מלשון צוותא, זיין connected צום אייבערשטן, איז דא אלעס באשריבן וויאזוי מ'זאל זיין נענטער צום אייבערשטן און וואס דער אייבערשטער וויל נישט, מ'זאל עס נישט טון, זאל מען עס אויך טון, אסאך מאל דארף מען טון זאכן יא טון אז מ'זאל ווערן נענטער, אסאך מאל דארף מען טון נישט טון אז מ'זאל ווערן נענטער, אסאך מאל דארף מען אנרירן עפעס נענטער מ'זאל ווערן נענטער, און אסאך מאל דארף מען דערווייטערן זיך פון צו ווערן נענטער, און אלעס זאל מען טון, וויאזוי קען מען ווערן נענטער צום אייבערשטן? וגם השם יתן הטוב, דער לא ימנע טוב, דער אייבערשטער וועט דיר אויך געבן אלע גוטס, לא ימנע טוב להולכים בתמים, ער וועט נישט פארמיידן צו געבן דאס גוטס, ער וועט דיך העלפן, ער וועט דיך ארויסהעלפן זאלסט קענען טון אלע גוטע זאכן, זאלסט ווערן נענטער צו אים, און ער טוט עס דוקא להולכים בתמים ווער עס גייט בתמימות, און אלעס גייען וואס עס דארף צו זיין. ברוך השם לעולם לעולם אמן ו אמן! שכוח.